yawng a myit ga, RVA Jinghpaw nsen, Jinghpaw lamang hpe hkap madat yu la nga ai nu wa hpunau ni hpang de kalang bai du lu majaw chyeju dum ai. Ai shawng nnan, lai wa sai ten hta shapoi ai rai timung, laika ga si shut ai majaw, n jaw mat ai, dai hpe kalang shawng shapoi ya na, ga san ga htai hpe htai ya na re. Dai gaw Mawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga lai wa nna ya, sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja a ga san re. Dai gaw Catholic nawku hpung hta Chyum laika hpan gade nga ai kun, nga ai ga san rai nga ai. Catholic Chyum laika ngu ai shaloi, ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan ngu nna daw lahkawng nga nga ai. Ga shaka dingsa hta laika buk 46 lawm ai. Ga shaka ningnan kaw gaw laika buk 27 nga ai. Yawng pawng yang, Chyum laika buk langai mi kaw e laika buk ni 73 rawng nga ai. Ndai kaw e, anhte Protestant nawku hpung ni hku nna ka tawn ai Chyum laika hkan n rawng ai laika buk sanit mung ndai kaw rawng nga ai. Dai re majaw, yawng pawng yang 73 rai nga ai. Protestant laika buk ni hpe yu yang gaw, 66 sha lawm na re. Chyum laika buk ting hta rawng ai laika hpan ni gaw, hkan sa tara ni, Mawshe jaw da ai tara ni lawm ai, bai nna labau laika, shanhte amyu sha ni a labau, hkawhkam labau zawn re labau laika ni lawm ai, bai ningchyin ga ni, myihtoi ga ni, bai nna Madu Yesu Hkristu a mungsung, kabu gara ai shiga hkaw tsun ai, kabu gara ai shiga hpe ka tawn ai laika buk ni, bai nna, kasa ni a shagun laika ni lawm nga ai.